Ubonakale ecwenga inyembezi owe-IP2 director uThuso Gifellakai xa ethetha ngobunzima bathi bajongane nabo xa bedila nala crime scene ye-EMPD. Hayi ke ufikile kuMadlanga Commission wasipha ipicture yoba i-IPD lena idila nomcimbi wecase ezinjani. So icase nayiphi ethi involve abantu basesipoliseni idilwa ngabo. Hayi ke weza nathi noba bane investigators ezingaphi kwima provinces wonke including umzekelo nje iBureau of Statistics se-crimes ezithi zikhomithwe zijongane nabo nobunzima bathi bajongane nabo since bengena resources ezi-enough. And uthe xa beqalisa ukuyithetha lento endazibuza into yoba so ithini lento because kuba khona nalapho still baphinde barelye kwakule SAPS. So the very same thing umzekelo because ngendlela okwabonakala ngayo xa i-creator le-IP kwakusenzela into yoba bangakwazi incamo ukuba nesandla semfene abantu basesipoliseni kwi-cases involve bona. But ithini lento xa bephinde still kwabona beyi-IPD baphinde bafuna uncedwa ngabo since bona bengenazo resources enough. Hayi ke weza nayo ke ekuthetheni kwakhe ube namagama kawakhiphayo athi in as much as sibhizi siphicotha lo mcimbi wapha e-EMPD akafuni ungatsho into yoba it is not the only metro engabe inobugulukudu nezinye zikhona enye basebhizi phansi kwazo ezinye. Khona ke nalapho uKhumalo wamnqanda khona into yoba hayi ungathethi kakhulu ungathethi zonke into ungaphicoti yonke into le especially since nibhizi nge-investigation uyawuzuphazame uthethe namagama wabantu baze bajampe nabantu ongabe usabaphenya. Hayi ke sharp uza ke ngokungena kulo mcimbi walama case apha e-EMPD la involve Brigadier Julius Mkhwanazi. Ungomnye wabantu abathi xa bebhidwe imbizo ukuvutshwa pha Chief Mapiyeyo no Chief Rivospisi babheka kuye pha kwe-IPD. So even la meeting Chief Rivospisi akake wathetha ngayo uba Chief Mapiyeyo bake baba nayo le e-IPD wayekhona yena kanye lo. Uyatsho ke icase abafike bazithetha bezidiscussa nabo phansi kweza case aba-implicatewa ngazo Brigadier Julius Mkhwanazi nethimba lakhe as involve ukuhijackwa kwamatraka ukubulawa kwabantu including la suspect u-Emmanuel Mbenze lo wathatha wabulawa wamzimba wakhe wayelahlwe edamini weza nje nazo ukutshontshwa kwamakhopha yonke lonto leyo. Hayi ke so uza ngezo case ezo ke phofu just uba ndinenze nje awem immediately after yena kuye kwangena omnye oyena waye-investigator e-involved kwenye yezo cases ezo ngabe nisitsho njalo because andikho sure uba zingapha kaye waba-involved kuzo but especially le kaBhenze ngomnye wabantu involved kuyo investigator yakhona nguNomsa Masuku. Sigqibeni ngale hayi eze nathi kahle ke asixelele bafethu kukhona nalapho watsho khona into yoba in as much as esitsho esithi i-EMPD is not the only one but ayikho enobunzima ukuba mabayiphenye njenge-EMPD. Wathi ingqanga zase-EMPD zisebenza in silo individually. So ngama-group khona abaspecialize ngama-drugs kukhona abaspecialize ngani pha kulanto la EMPD. Wabuya nathi wathi in as much as engathi zonke zinobugebengu ayikho ekwazi into yoba ijongisane nabo kanye ifune ukuba threatenisha ibasebenzise nzima njengayo i-EMPD. Bafumana i-threats direct kwiifoni zabo xa bephenya into nokwenza ne-EMPD. Waze wathi kukhona nomnye waye-investigator owathi ebhizi ngezi case ezi waze wabuya duyulwa nokuduyulwa ne kwalimala umntana walo investigator leyo ngendlela nje ebuhlungu. So ndanomfanekiso ngqondweni uba madoda ibe umntana uthini ukuhamba usahamba ibe umntana unjani into yakhe but nje uyithethile into efana naleyo enye wacweka inyembezi futhi xa kethetha ngale nto ndambona into yoba uba emotional into yoba the least he could do yena was to be there for his staff because immediately xa sesenzeka into ezinjalo nawuphi na especially ngoba indlela kathethe ngayo uthe ushinda acinga into yoba ngumuntu wesimami. So it means i-investigators ezininzi zizazama ukuphula off a bit isidreka amafiti because ngibani umuntu ongasabi ukufa ncam ukubone. So uye waba nayo nje into enjalo into yoba hey ibaphethise nzima basebenzisa nzima i-EMPD. So ezo cases ezo ke ngoku zingeniwe nje one by one bazeziphi at least abasebenza kuzo. Kwakhona nezinye ngathi bekefuna ukuba defensive ngongathi hayi lena uChief Mapiye wayethumele nje
i-audio okanye ivideo eyiclip okanye engazange ivuleke, so kungavulekeni kwayo azange bayazincambi ngantoni. But ezezinye okanye imajority yezakhesi uChief Mapieye wayethetha ngazo baye bazama ukuziphenya qha befumana i-pushback ingathulanga i-EMPD, waze wathi uzabona kwa indlela ii-witnesses ezinokwenza ne-EMPD ezitshona ngakhona into yoba pha bajongene nenye into. Ayo ordinary maspali nje okanye imigulukudu nje zenzele ubugulukudu ithi apho bebhaqe khona kubotshwa abantu ukuba bafuna ukubotshwa. Phayana bathi nje abazimiselanga nje ukubotshwa, bayakwenza nantoni na to prevent ukuba mababotshwe. So yinto nje ngathi njalo, watsho ke ne-interference baye bazifumane zenza umsebenzi wabo into yoba uthini ube nzima. Nethi ke emva kwakhe kwabe ngena lo uMasuku, but akagqibanga ke uMasuku. Kwabe ngena uMasuku njalo wabe ebhizi naye ethetha malunga necase. Into kasekayithethile nje kathe engena waqala ngayo yila case ka-Emmanuel Mbenze, into yoba yena wathi xa Mosilando wabulawa ngendlela okuthetha ngayo, wabulawa nge-14 ka-April, umzimba wakhe wafunyanwa nge-15 ka-April 2022 if not mistake. Yeah, not long after le case igqiba kuza kuye wazibuza into yoba kutheni le case ingazange ibe iyaripotwa kubo o-IBENG beyi-IPID. Kwakuthi futhi yena utshilo nje into yoba had they responded ibile ngela xesha immediately xa begqiba kwazi into yoba amapolisa aye involved pha ngeyingazange basokolise ngendlela basokolise ngayo la case, because indlela eripotwe ngayo ayizange iripotwe ngokungathi laa mntu ubulewe, of which bathi umzimba ufumaneka already, they could tell uba laa mntu ubulewe. And since sokuvelile into yoba ngoba immediately kwaba khona umntu otsho into yoba abantu bebekhona apha endlini la witness into yoba len even witness yakathetha into yoba kwafika abantu amapolisa abantu emarumini khona pha kwaMbenze lowo. So inoba omnye wabo ke nguye abathetha ngayo into yoba wathi qale kwafika amapolisa ukumgqibela kwethu before iza disappear njengoba umzimba wakhe so uyofunyanwa le damini. So igama ledami kwindawo leyo ndize ndayiva kakuhle uba yiduduzane idam. So baconfirmile ke ngokwinto yoba they are looking forward into yoba bafind out from kuma-prosecutors kwa-NPA into yoba bazawuprosecutwa for la case even yokumbulala na, especially yena ubrigadier nto uza-implicatwa naye for la case yoba nayo i-accomplice ekubulaweni kukaMbenze okanye ithini into. But in terms of ama-suspension, in terms of into yoba baza-prosecutwa i-case hayi zona ziyaqhuba. Etshilo ke phofu even udirector lowana akazi into yoba le case bibingazange ibe ilenda apha koMadlanga Commission into bebezayithini, because nje they were really getting some serious pushbacks kwelama case lana. So nje ikhona nje into engathi njalo ke. So uwitness unto ke ngoku uMasuku lona uNomsa Masuku uba ezaqhubeka ke ngoku ne-testimony yakhe engagqibanga agqibeze lapha, but ndinento ethi yena uza nalama case one by one. This is where we're going to get into yoba ubani wethini, ubani wenzani kwathini, inoba sizayifumana from kwi-testimony kabani eyakhe uMasuku. Ndithemba futhi into yoba inoba kwabona ba-protected ngoba bayabona into yoba umntu nje ngathi usendleleni yabo abantu base-EMPD, imigulukudu yase-EMPD bamsusa endleleni. Nabani na, wena witness, wena investigator, wena ntoni, siwisha ingathi nje bangaba protected. So that's just about it. Njengoba besibhizi nje nguPaul Solomon ngapha bekeqhuba uMadlanga Commission qhuba naye abantu base-IPD njengoba kutshiwo ukuba kule veki nje bajongene nala mcimbi wala crime scene eyi-EMPD. Singazi noba le EMPD mayibhidlizwe yonke kuqalwe phansi okanye kuthini, but nje kuyabonakala uba ininzi into masikizi emanyukunyezi eyenzeka kulaa nto la EMPD, because baninzi abantu esivayo ngokufa kwabo sive kwa ininzi nje into esike sayiva. Ningalibalanga ba no DJ Bongani nabo ihlala into yakhona ibakhombe kulanto. Ningalibanga omphomo umulife nabo babathi xa be-investigator be-auditana naye i-EMPD babulawa nabo. Yonke nje into engathi nje ininzi into enzeka pha emanyukunyezi e-EMPD. Commissioners, during the time when these investigations were conducted, from time to time you would meet up with the investigators just to track the progress of the cases and how they are coping and so on. It was difficult, commissioners, because during the period, one of the investigators' vehicle was shot at, and it was quite a disturbing situation, because that happened subsequent to an event wherein
her child was shot and sustained very serious injuries, and now she still needed to do her work and very determined to serve, and it was painful, and it affected other colleagues as well in the process, because when you had one investigator, it demoralizes others, but one had to be there with them, providing the necessary support. It's not a good thing. Thank you. Then on to page 21, starting at paragraph 39, you discuss what you term organizational and resource constraints. Would you like to? Maybe before that, yes. Maybe before you do that, I would have perhaps naively assumed that what you describe in paragraph 38, threats to IPID investigators, that is an everyday occupational hazard for people who do the kind of work that you do. I would have assumed that. And I just want to clarify, is this just a general description of what the investigators experience because of the nature of their work and this is their everyday lives? Or this is specific to when you were now investigating the EMPD people, what you describe in this paragraph 38? It's EMPD. It's a peculiar environment, in a sense that the threats are very different. You would observe that even the suspects, the manner in which they would die, it's worrying. And because we happen to get a sense of what is happening on the ground, so we are better able to relate with the situation that this kind of activities in Ekurhuleni, they are different. You don't get that in your EMPD. We have got Tshwane here. We don't get those kind of threats. We have got eThekwini. We don't get such kind of threats. But why would then Ekurhuleni be just a peculiar EMPD, a municipality that would then think that they cannot be touched?